Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide toprağında oluşan böceklenme, sineklenme ya da bir takım bitlerden nasıl kurtulabiliriz? Sizlere bunun en etkili ve en kısa yolundan bahsedeceğim. Özellikle yeni aldığınız orkidelerde ya da evde bulunan mevcut orkidelerinizde zaman ile bir takım istenmeyen orkide toprağında böceklenmeler olabiliyor. Orkide toprağında oluşan böceklenmelerin, bitlerin en önemli sebeplerinden bir tanesi yanlış sulamadır. Özellikle orkidenin sulama zamanını eğer köklerine göre bakarak yapmıyorsanız maalesef kısa bir süre sonra orkide toprağında bir takım böcek ve bitlerin oluştuğunu göreceksiniz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için kesinlikle orkidelerinizi çok fazla sulamayın. Mutlaka köklerine bakarak yapın. Orkide kökleri eğer bu şekilde bakın yeşil ise ve suya ihtiyacı yok ise sizler buna rağmen sulama yaparsanız zaman ile orkide toprağındaki böceklenmeler ve bitlerin çoğaldığını ve oluştuğunu göreceksiniz. Böyle bir durum ile karşılaşmamak için sulamayı köklere bakarak yapabilirsiniz. Daha önce de belirttiğim gibi kökler eğer bu şekilde beyaz ise sulayın. Fakat eğer yeşil ise sulamanıza gerek yoktur. Eğer düzenli bir sulama yaparsanız bu böceklenme ve bitlenme ile karşılaşmazsınız. Diğer önemli sebebi ise hazır topraklar, yani orkide için almış olduğumuz bir takım hazır topraklar. Eğer saksı değişimi yapıyorsanız, eğer kaliteli bir toprak değilse maalesef içinde daha önceden oluşan böcekler, bitler siz saksıya ektikten sonra tekrardan çoğalmaya ve artmaya başlayacaktır. Böyle bir durum ile karşılaşmamak için orkide toprağını mutlaka güvenilir bir yerden ve güvenilir bir markayı tercih edebilirsiniz. Orkide toprağındaki bu bitlerden ve böceklerden kurtulmak için şimdi sizlere çok basit ve etkili bir yöntemi göstereceğim. Bunun için gerekli olan bir dilim salatalık ya da bir dilim elma olabilir ya da bir dilim patates de olabilir. Hemen yapmanız gereken, bakın, şu şekilde bir dilim salatalığı kesip orkide toprağının üzerine yerleştirmek. Hemen size göstermek istiyorum şurada. Bakın, orkide toprağının hemen orkide toprağına şu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bunu akşamdan koymanız gerekiyor. Bir dilim salatalığı akşamdan toprağın üzerine koyarsanız sabah kalktığınızda bütün böcek ve bitlerin bu salatalığın altında toplandığını göreceksiniz. Bu bir salatalık da olabilir ya da bir dilim elmayı da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Hemen elmayı da göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde ince bir elma dilimi. Böyle bir elma dilimini yine akşamdan orkide toprağının üzerine koyabilirsiniz. Bu daha önceden koymuş olduğum. Hemen size göstermek için tekrardan şöyle koyuyorum. Bakın bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde orkide toprağın üzerine yerleştiriyorum. Tabii kök kısmına gelmeyecek. Ve sabah kalktığınızda eğer orkide toprağınızda saksının içerisinde böcekler, bit ya da salyangoz olabilir. Eğer var ise bu elma kabuğunun altında bu böceklerin ve bitlerin toplandığını göreceksinizdir. Ve bunu kaldırıp atıyoruz. Bu işlemi kesinlikle 3 gün üst üste yapın. Yani bu işlem hemen bir gece koyduktan sonra tabii ki bitmiyor. Fakat saksı içindeki bitler, böcekler altında toplanacağı için sizler toplanan bitleri ve böcekleri toplandıkça bunları çöpe atarsınız. Hemen sizlere bir gün önceden yapmış olduğum sonuçları göstermek istiyorum. Bunları bir gece önceden koydum sizlere göstermek için. Eğer orkide toprağımızda bit ya da böcek var mı hemen kaldırıp bakalım. Bakın, görüyorsunuz. Bakın, orkide toprağında oluşan bitler bu şekilde hemen bakın yapışıyor. Tabi bu sadece
üst kısmında değil, sadece alt kısmında orkide üzerine koymuş olduğumuz kısımda oluyor. Bu şekilde üzerindeki bitler, böcekler ya da eğer salyangoz varsa biriktikçe bunları bu şekilde çöpe atacağız ve tekrardan saksı içerisindeki diğer böceklerin de koyacağımız dilimler ile yeniden üzerine gelip azalmasına yardımcı olmuş olacağız. Evet, ve koyduğum elma dilimlerini de göstermek istiyorum. Bakalım bu saksılarımıza böceklenme var mı? Hemen şöyle, bunu bir gece önceden koymuştum. Şöyle yakınlaştırıyorum sizler için. Evet, çok küçük ve gözle görülmeyecek kadar bakın küçük bitlerin olduğunu görüyorsunuz. Hareket ediyorlar. Yani böylelikle toprak içerisindeki bitlerden kurtulmaya yardımcı olacağız. Bunu da koyuyoruz. Hemen şuna da bakmak istiyorum. Bu da dün gece koymuş olduğum. Yani bu saksımızda bit ya da böceklenme yokmuş. Özellikle 3 gün üst üste bu işlemi yaparak böceklerden, istenmeyen salyangozlardan ya da bir takım bitlerden kurtulabilirsiniz. Özellikle sizlere daha önce nem yağından da bahsetmiştim. Ya da ayda bir olabilir. Orkide toprağınızı sulamış olduğunuz suyun içerisine 3 damla nem yağı koyarsanız nem yağının da böcekleri ve bitleri uzaklaştırma ve bunun tekrar etmesini engelleme özelliği vardır. Daha önce bununla ilgili bir video sizlere paylaşmıştım. Bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra tabii ki tamamıyla yok olmuyor üzerine koymuş olduğumuz elma ya da salatalık dilimiyle. Bunlar sadece orkide toprağındaki bitlerin azalmasına yardımcı oluyor. Orkide toprağındaki bir takım parazitler aslında orkidelerimize zarar yerine yarar da veriyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz eğer hemen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirebilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp sorular sorabilirsiniz. Beni Instagram adresinden takip etmek istiyorsanız hayata dair püf noktalar hemen ekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.